Nauram ti maysa nga pastek ti uneg mismo ti public market iti syudad iti Bigan, iti Rabii. May ka-30 nga aldaw iti Mayo. Iti pwesto nga nauram ket Christie Textile, apagkatangan iti school and office uniform, teltela kinda dumapay. Abagi ni Maria Fatima Puruganan. Nang iti uram bandang alas 8:03, segun ken ni Chief Inspector Flora Obrero, City Fire Marshal iti syudad iti Bigan. Dito may panggit tatta dito naramid nga pinakauram tatta dito Bigan City Public Market. Ket adda dito tatta dimanon kanya tayo nga DJ alarma ti alas 8:03. Ket tatta dagdagos nga rimor dito upat nga logan tayo dito tallo iti logan iti central ken mesa dito yan ti satellite ta gamin mesa DJ nga yan ti running card tayo. Ket tatta dagdagos ket tatta nakita tayo nga mismo nga dito nakaro ti asoknan dito Christie's Textile iti module 1. May panggit dito nagtaudan na ket madamatay pala nga kitain ta madamati mapping operation ket tatta mapakamuan da kayto nga insigidan unyaman ti mapapati nga nakaigapuanan na. Prior ka DJ itatawag da tatay sabay nga DJ maramid wenno anyaman wenno DJ tinang trigger ket adda DJ tatay hersay nga adda nangigda nga kanal buong nga imuna sabay DJ nakadanon kanya tayo ititawag ket tatta DJ tikitain tayo ta dito amo tayo may nga kuryente ti dito sa sarenda nagpeso nga adda breaker da ngem dito iti kitain tayo nga nalaing nunyaman ti talaga nga nakaigapuanan na. Awon palaeng tilaeng kuha tayo spot report tayo regarding dito dito Christie's Textile iti module 1 ti ground floor nga kuka ti Maria Fatima Puruganan. Ket atatta dagiti investigador tayo madamada nga conduct investigation and tapno makita tayo nunya ti talaga alleged nga nagapuan na dito. Nasa may panggit dito tao nagbabantay ket awanen ta talagang saradon mga agsarsarada iti mga alas 6 wenno pasado alas 6 ket tatta siguro sabay wenno mismo nga di alas 8 iso ti talagang pinaka-trigger na dito itatapoy. Segun met ken ti akin bagi ani Maria Fatima Puruganan. Naikat met aming nga saksakan ti elektrisidad da, sakbay nga nagserrada, DJ nga aldaw. Okay pa lang may kuya. Awon pa may ti okay mi amin. Naidap aming nga silaw, aming nga naisaksak na unplug. Tapos diffuse na ibaba ka na. Awan so. Awan ti ang kami uneg kan kandelo kuya. Sa kami nagkandelo talagang kasapulan. No adda kastoy nga paspasamak saan nga maiwasan dagiti tattao nga mapan makiisyoso ket idawdawat iti kameng ti bumbero nga iwasan tay kumati mapanen lalo no ammutay nga saan tay makatulong tapno saan tay makataktak iti trabaho kadigiti kameng iti bumbero. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.